Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Tibiyag ket kaslapilid. Numaminsan, adda ka iti baba. Numaminsan, adda ka met iti ngato. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Talaga ka di akasinsin ko ni Manong Mario, nanang? Katwan, manang ko ni mami na. Apay akas jay. Nabakbak nang da. Idinto ta siya, pirmimat ti kinapugrot ko. Bak nang gayam tinagalnak na. Negosyante ti ama na at Chinese. Kukwa na gayam jay nagdakkel a restaurant di Taili, nanang. Katno at dapay dakkel a restaurant na jay syudad. Mapanak ko maagaplay, uray waiter laan. Ay mapan ka ah. Amunak nga ta ni Manong Mario, nanang. Unay kat anagado ang nakaparada ang nagduduma alugan dito yung ruwarte restaurant ni Insan Mario. Sigurado, puro ababak nang dagiti customer na. Sana bale, iturturod konti umunag. Hep, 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 hep. Ha? Sa dino ti papanam? Kwa? Ay, bawal ti agpalpalama ditoy. Ay, sana kang nagpalpalama. Ay, no kasta. Basaem nga ruday ta nakapaskel di ta sarming ari daw. No solicitation. Oh, nawatam? Katwain, Bawal ti ag-solicit. sanak mat nga agsolicit. Agaplayak iti trabaho. Anya? Ag-apply ka? Agkasapulan da ka di pa iti waiter. Ay, with pleasing personality ti kasapulan mi anya. Langam-langan kat saan ka pasada? Kasinsin ko ti aking kukwa iti dayto a restaurant. Ah, Ni Manong Mario. kasinsin mo? Saan nga minamadlaw ka? Pastrekan na kon. Takasaritak ni Manong Mario. Ay, aguray Mapan ko pa'y kasarita. Tapay pay lang. Damagat, no kaya't nakaasang wan-wan no saan? Boss, Oh, kumusta da kiti customer? Mas asikaso damat lakadi, ano sayat? ay wan Ta nakaay-ayat. Naggugwapo kan nagpipintas ngamin dagit inalam kas waiter kan waitress. Saan ka di asikamat tinang pili kada kwada? Wan sir, kat ada bisitam. Kasinsin mo ka no? Ang nagngisit mo't kan naggutong. Ha? Naglampong pa'y. Madlaw at taga-barbaryo. Awan kasinsin ko akasta. Boss, ag-apply ka no a waiter. Ay, kita, amangan kit di mat nung huldapar day ta. Kat, ayabak nga ro dito opisinam, boss? Ipilit na mat akasarita na kakano. Sige, ang mabiit lang. Tane, adda date me, kani labs ko. Naimbag abigat mo, insan. Insan, kasano ko mga kabagyan ta? Ninanang ko, kabsat na ni Mamim. Tinagan Ay, ti sana ina- nga interesado. Awan ti oras ko makisaritakin ka. Umayak ko maagaplay kas waiter. Ni? Apay babaan pangatunak akitaan insan. Saan ka mabalin nga agbalin a waiter? Ha? Apay, di mo nakita dagiti waiter ko? Naggugwapo da. Nagpupudaw da. Angem nagagatak insan. Kabalak ti trabaho. Janitor, ti kasapulan mi. No ka ba alam ti aglinis? Mabalin ka nga agtrabaho. Ang no di mo kayat. Agawid kan. Anya ngay, naawat ka mutlaang kas waiter. Uwan nanang, naawat ka dagos. Mangrugi ak inton bigat. Iso anas ka na masapa ka mapan. Kita umanday ta. Kunakken ka anasayat at tao ni Manong mo Mariaw. Kinaasyan na kaadagos. Uwan nanang. Kat, among matlaang ti agwaiter, anak ka. Surwanda kami kano. Ken, nalakaakmat ang makasursuro. CR, ti umuna alinisam Nangag mo? Uwan ma'am,
Nangag ko. Nasaya at met. Say-saya atam ti panagtrabaho ma. When, ma'am? Wan, tapno magustuhan na ka ni Sir Mario, kat irregular na ka dito restaurant na. Oh, anya may lab. Adatan dito yung shopping mall. Kadagiti rich kid. Ay, adata yun dito eh. Ay, wow! I love you, Mario, my baby. Oo, di na anak ko pa. Makita na ito yung lakay at driver ta. Lakay mo, anya ko matibibi ang kukan-kuan. Isadang mong tilugan ta bumaba kami kanil labs ko. Isardeng mo na, tulang alakay. Iparking mo na ito yung lugan. Kat urayan na kami shopping ha? Intan, babes. I know, excited ako nag-shopping. Babes, kaya't ko day tang aritos. Gatanga mo na para kanya. Diamante ti kayat mo. No talaga mo't laang alabs na, gatanga mo na. $500,000 pa iti presyo na. Kut, manulaang ay matdaytakan ka. Sige, gumura akin ka no saan mo agatanga. Nagado ti agar-aram kanya ka super duper rich. Ngam sikat ikinayat ko. Ita, day talaang nga ipagpagatang ko kan ka, di mo gatangan. Sige mat. Imbagak aya ajak gatangan. Gatangak ah. Oh, I love you, baby. Apat mo. Siga ka diti janitor? When, manong? Ita ka lang nga na makita dito eh. Nanding tinagan ka. Personal driver ni Sir Mario. Sakmat ni Lito, manong. Kasinsin ko ni Manong Mario. Kasinsin mo. Oh, di ka man. Ay, narigat apat yan. Ngam iso tipod no. Ay, isumot lagayang nga inala na ka dito ikas janitor. Waiter ko ma, ti pagaplayak. Ngam, saan ka no abagay tilangak? Iso a janitor latan tinted na trabaho. Mala, agananos ka. Taamom tay pagsasawa ko nana. Tibiyag, kat kaslapilid. Numaminsan, at da ka iti baba. Angam numaminsan, at da ka matitingato. Amok na ita pagsasaw, manong. Tanyad adal da kada kami idi elementarya kami pay. Isungagan anos ka. Suruwam kit day. No kasano ti agipataray iti kastoy a klase ti negosyo. Amom ngay, no dumtengken ka ti swerte. Kat si kanton ti aking kukwa iti daytoy. Nagngatumatan day ta nga arapaap, manong. Kabaulam day ta. Sige, panawan ka pa dito itagawid akon. Nabartek manan ni boss. Basta kadwana nilalabs na, mabartek aka na yon. Rinigalwan nakit di iti diamante asing-sing a. Iso akas taunay manan aragsak nilalabs na. Nabartek manan ni Boss Mario. Binartek mo manan anya. Anya ko matibibi ang kukan ka. Manumanan ti inalam a kwartana. Umapal ka lang. Kaano nga ta amariing ni Boss iti kastangar aramidom kan kuana? Saan ama pasamak dayta? O, kita am dayto diamante asing-sing ko. Talaga nga agro-pro pakakwarta? Babayo! Ha? Gold digger? Ne. Anya mo ter aramidom dita? Sika. Madama nga glinlinisak, ma'am. Aglinlinis ka, wano, agdengdengag ka. Chismo, so ka matamay sa. Saan mo't Talaga nga glinlinisak. Kita mo, nakaigamak itimap. Kat, JCR, nalinisa mon? Siguraduam asaan anaangsag. Tapno saan naka nga ikatan ni Sir Mario. Isarunok alinisan, ma'am. Nasaya at mat. Saan ka nga agaw-awid? No saan mo analinisan dagiti rumbang alinisam ditoy? Pinanawan damatan ni San Mario ang nakaturog dito'y opisina na.
Insan. Insan Mariaw. Agriin ka. Umakar ka iti pagturugan. Tapno makainana ka na imbag. Di naman, biyangan. Ag kaiwara tinagado a kwarta dito'y lamisaan na. Madlaw na nga ta. Nukis sayak iti sangaribaw. Ag bisikleta ak manen nga gawit. Awan ngamin pagplitek. Napuno mo diti klats bag ko iti kwarta. Katuan mat, sir. At dadamat ditoy, naurnos mat. Sino nga iti nangurnos? Ay, saan asyak, sir? Ang mga nunaksayanin na. Ay, kat, kitaan tayo langan iti CCTV camera, sir. Huwag nagpaiso. Nay, abay akas ti panangkitam kanyak, ma'am. Pasikig mat. Naguyaw ka, mat. Ay, pudnumat a pasikig ti panangkitam kanyak. Gapo ka de, tamidyo balaga kat kastamot ng tibagam. Ay, jak amo akasta ka, ma'am. Nakita da ka iti CCTV iti opisina ni sir. Binilang mo mat dagiti nagkaiwara a kwarta iti opisina na. Katuan, at lunag nga inaramid ko dayta. Ken nakitam ka de, nganyakar ko ni Sir Mario iti nagturugan na. Ken inulasak pa'y. Ay, wan, nakita mi amin. Nakitam ka di mat, ajak pulos kinisayan ti kwartana. Kasta ka anos, ma'am. Kasanuak pa'y itan. Kasanun ti beauty. Ay, Uray sak nga raod, kasanuak nga tamag. Maikat ka kadimag. ay huston, manong. Saan mo nga ituloy pa'y? Ay, nasakit a panunutan. Kanya nga iti maramidan tayaw. Talaga nga awan trabaho tayo na. Tanabang krapmet a namimpinsan tinigusyo ni Bus Mariaw. Idi pa'y lang amin nga ibagbagakken ko nga annadan na ti kwartana. Saan ko maagastos, gastos ijay ti aramidan na. Hanggang di nakmot patpat dyan. Anya nga ita. Nadumat nga min ti bisyo na. Uwin nga ron Ay, sapay plano ka dituya ko nga retire. Ay kat umakar tayo iti sabali abos Sa dino nga ti pagakaran tayo. Ay, bakit akon, manong? Awanan ti mayat ang mga lakanyak. Malagip mo ka di pa'y nilitaw. Ay, nabayag metan nga awan dito'y dayja a tao. Kalat ang nag-resign. Kat, jak amo tiga po na. Ay, isunsapay ti may saan nakalugyan dayto'y restaurant. Ta saanen akas kalinis ken nilito ti panagtrabaho jay simukat ken kwa na a janitor. Tapno ang maom. At dan bukod a restaurant nilitaw. Anya? Adan negosyo na. Isuti ka na yun ko apang panganan. Tada discount ko. Ingkaagaplay ken kwa na. No kayat mo pa iti agtrabaho. Ay na. Puno gayam ginadamag ko nga adan restaurant mo. Sino tinang ipadamag ken ka? Ni Manong Nandeng. Nagkita kami. Kat naistorya na kanyak ti maipapan iti negosyo. Ado ngamin tinasursurok, idi nagtrabaho ak, idi kininsan Mario. Ay, kastagayam. Inubobserbarak, no kasanuda nga imatonan tinegosyo da. Ay, talagamot Masirib ka lito. Kat ita, si Kaitan ti rich kid. Taniinsan mo Mario. Ay, awanan. Agkulkulong kanulatan ije balayda. Mabain kanu arumar. Taamin ang negosyo na kat na bankrupt. Uwen nga rod, kaasimat. Ay,
Dito, agaplayak man Ay, uray janitor latan. Ay, kasapulak ngamin ti trabaho. Iso nga alaan na kun Sir Lito. Unay mo't ta janitor eh. Saan mo't Wunan no iso ti mabalin nga ited mo at trabaho. Maaklon ko dayta, Sir Lito. Ay na, Lito anak ko. Palpalawa manen gayam dayto yung restaurant mo. Wala nang, tani. Umad-adulat tamot dagiti customer ko. No adawayam, mabalin ka di asarong karantain ton madamdama ni manang ko. Ay wala nanang. Kan bisitahin tamot ni San Mario. Kaasida ka no ngamin ita. Agsakit pa'y ni manang ko. Tulungan ta ida, nanang. Wen anak ko. Ay na, nakakaasida ita nga agina. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tibiyag ket kaslapilid. Numaminsan adda ka iti baba. Numaminsan adda ka met iti ngato. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. An-anwem tinasamit a relasyon anakapost iti social media no kanayon kayo met nga agapa. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Ay na, una yun nag-sweet dagiti nga agasawa na kay. Makapaapal da. Anya man dito buyam dita cellphone mo aya. Daytoy di impos ti gayem ko a video da nga agasawa o buyaam nga minang. Iso nga rod ajak kaya tag cellphone. Tama sa dutak nga agbuya iti kakasta. Istorya am laangan no anya dayta. Daytoy video da nga agasawa. Asinagutan nila kay na iti adu asabo. Sana kinis ni misis na. Sino agayam mo aya dayta? Ningay Jenny. Ti asawa ni Marvin? Wan, ay na, mayat kumamit no kastoy kaswit tinasawak. Hoy, di nakpay maiturod asagutan iti uray may salaang arusas. Tagpasagit ka manan. Idi na minsan nga aldaw, napandanangan iti may sa aklas a restaurant. Ita, At dapay hashtag na forever. Kaskada couple goals. Kuna na dito'y umapal ka? Namin tamat anapan ng restaurant Restaurant ka no di turo-turo apang panganantay di palingki a budget meal. Di nakpay mo may turid ama idi. Ay, makaturog-turog ako namang bambantay dito'y lakot ang tilapia. Nagtumal kat itan aya. Malausdan to. Ket aramidan ta ati sigod nga aramidan ta. Ay, masadutak man laang amapan agisursur di tabalay-balay. Imbagak aya asika ti agi sorsor. Sakmat. Rumbang laang asika tasaan kamot aswit kanya. Anya saan aswit asasawam. Malay sagana mong dagiti isursur mo. Isagsagana ko. Napampanong ako nga di pukaw. Mala, muna kan nga gawid, taginanakan. Sa akong ti makaamo nga agi sorsor. Sigurado am amala kum amin dagita tapno saan amalugi jay punan ta. Wen kadi, anya lakat ti bakit ko na ya. Nay, apay dayta? Ket, arakaw ka Tapno saan mo amarik na ti banog mo. Arakupan na katagat tilapia ka. Awanan kay
itibain, babairo ka! Oy, di ka gibunga. Ang mga numatama anak. Day talag babae ti mom! Agbababawi ak anak ikalay sa kaniko! Sige, kog taram ta diding agingkat kayat mo. Di ta ka manlangan. Uy, saan ka pumanaw? Tumanay ako. Hoy! Agsablay ka! Ay, unayin na kita ka aruba. Agap-apa damanain. Timbaray ni Barbeng, tabarsakan ni Gina iti plataw. Nakitak pa'y ni Berto nga agi sursursur iti lako na ati maray. Dandanay ngamin matamaan iti imbarsak ni Jenny a plataw. Ah, Taapag isaw, alumabas di tabalay da Jenny. adda pa yan mairaman sa bali at taaw. Ay, apay nga taa ka na yung da nga agapa. Ay na, kastala ti biyag ah. Aga pala tamo ti agasawa. Ngamaday. No agapa da, rumbay nga pagsaritaan da na imbag ti parikot da. Saan kat nga agdadaal da iti alikaman da? Adakon. Pumanaw ka diti balay ko! Awan bain mo! Ni, apay apapanawon na ngay balay ko mo daytoy. Pumanaw ka! Ep. Ne, di mo ibarsak dayta. Pinggan dayta. Laglagi pam. Nangina dayta. Laglagi pam. Hinulhulogam dayta iti mano atawan. Ay, winan niya. Dayto lang arudan ti ibarsak ko di tanapos. Ay, ay! Kol, arupam! Nangingina dayta. Ay, nangina ti paryok. Stainless dayta. Apay, di mo amo aribo ti bayad dayta. No syakken ka. Ibabak na kita. Tanong maitama dito yung rupak. Siguradaw makupit. Bakit? Ay paibos ko tilakok at tilapia. Ay, kat nagsaya at manlakay. Naglaing ka nga gisursura. Kung nagtumatkan ka nga da swerte kiti negosyo. Ne, anya ngay deta nakasupot ang ginatang mo. Kaputa na kalako agsida tayo mat kita itilitsong manok. Ay na, maragsakan dagiti anak talakay. Babes. Isaganam nga rudin tila misaan at amangan tayon. Itayak pa amabisin. Anya ti ko nam? Kunak, isaganam tila misaan. Saan ada ita? Jaim mo nang imbagang. Di ko na babes. Mayat matlang ka di adenggan. Hey, makapasigar adenggan. Ay, kat no, saan mo kaya ti babes? O di, sweetheart lang yan. Wanya, sweetheart. Di nakman awag-awagan iti kasta. Kung na masana ka sweet kan ka. Itatagbali na ka sweet. Di mo matngarod kaya. Berto agtal na ka. Saan ang maibagay nga awag-awagan nak iti kasta? Ay, katwan, ano isuti ko na maring. Ay, kuna man no nagdigos ka. Apay nga agat tilapia lat tamit ti payud mo. Nagbuguak laeng, ka naglabarak. Malaminak namin. Hay, pati sang aw mo agat tilapia. Nagadua reklamom. Pagpadpada tamot lang iti angot. Ayun gayam. Anda ka di impos di gayam mo ani Jenny. Awan met ita ti impos na. 5 basak ije balayda ang nagisursur itay. At dahamot din may ababat siya ije ruwar ti balayda. Imbag ko na mata, sana ka natamaan. Tapay ko ma. Ngam jay timayab apalanggana, ti Jack nalis yan. Timama dito'y tuktok ko ngagkalkalbo. Gusto nga dabukol da ito'y tuktok ko. Nan kita agman. Ay sus, adang agpaisaw. Uray lalimitang. Panagkunak kat agap apad ang agasawa. Da Jenny kan Marvin. Agap apa da? Nangagkumat ngagpukpukaw ni Jenny. Kano ka na yun ang nag-sweet da adway ti social media? Ang permida mahit no agapa da. Agasaman kiti da ito'y tuktok ko, tani nagsakit. Maturog ako man. Agdamanin ipaaramid mo. Ala ka din. Ingkan mga laiti kutsay di tarwar. Pitpita, sa mo itapal ito'y tuktok ko. Tanya ti aramidem dito'y kusina, abigbigat? Damagan pa lang, mate. Kas iti sigod Ay, saan ka nga itimplan iti kapem ita abigat? Tanasakit pa ang tinakam kukan ka. No saan di saan? Kabalak mo ti agtimpla? Ay, di mo usaran dagiti kutsara aginatang ko. Na,
Uray dagiti tasa, takukwak dagita. Ay, una yan. Awan lugar ti babairo nga asawa akasken ka diti balay. Hindi pa lang nga napapapanawan ka? Ngam di ka mat pumanaw? Gumatang kayo ni iti tilapia. Presyo agang wid. Umay kayon. Pareng, Ay, Jenny, umay ka gumatangan. Italaman nga minang kangagkita ta. Ijay Facebook, di pa kakikitakan ka. win nga rod. Sikat kanayon nga ag-like kan ag-comment kadagiti ipopost ko. Win nga rod. Ani, matang taka di tilapia. When honey bunch. Oh, Ay na, nag-sweet kayo gayam at alaga. Sugar. Kasla mo, nalaas nila ako dito eh. Ay saan analaos dagiti lako? Aglaglag to da pa yung agang angas da, kitain nyo nga mina. Ay, Sugar. Intalangin iji sa bali. Iji ti pagkatangan ta. sige. Maring, pasensya kan Iti kano sa bali ti paggatangan ni kunan ni honey bunch ko. Ay naglaglag to pa dagiti lako ko. Takitit. Angam sige no iso ti kayat yaw. Ay, una yun na kita nga agasawa. Bida pa'y magimatang itilako. Uray may sakilo lako mama. Taano sa anak akakaasi nga gisursursaw. Oh, bakay. Inangay. Ada buhay naman mo. Adda kumaa. Ni Jenny kumarod. Nung ginuyod mo ni Marvin agumatang da kano iti sabali. Ay, wine. Ijay mat ayan ti balasang aglaklako ti gimatangan da. Jen napintas nga aglaklakaw, tinaggatangan da. Wine. Abay, saan da nga mo ti agpili? Kat no nabnabiyag da gito'y lako ta. Idinto ta natay ti lako da ita balasang. Ay, saan tamanin anak kalako? Di ka di matanagan. Isursur ko manen, wad damat da alako ta. Apay, saan ka manan nga agtagtaga rin? Sangkadlaw launay. Isumat lagayam aginuyod nak iti ayan ti balasang aglaklako. Taijay ti kayat mo apaggatangan. Tila mapampanunot mo mait kan madmadlaw mo. Kat agpay sumat. Apay, ti kunam. Jak nasiputan, di panangkid daw mo iti number day di abalasang. Ay, panunot mo la ta. Babairo ka talaga. Marmarwam ka na. Daytoy mait. Tilapia! Gumatang kayo! Sa diwa tilapia! Ha? Agap, padagiti agasawa Jenny kan Marvin di Jerwar ti Balayda. Naglako akit ni tilapia. Narigat ti may ramraman. Asus. Ni, magpapaarayatin. Ay! Inakon aganawa. Pare! Gusto detan, sumardang kayon. Anday ko! Abay ngay, sakmatan ti sinipat mo pare. Ay, kwa. Kalbon ka! Anday ko! Di nakpungutan mo Anday! Anday ko! Sipat kas ka nakaramot mo ng tinaganab ko, naganawa! Aglisi ka namin Anday ko. Kung saan asikat, mapawat ka! Gawin ang kanlangan! Bakit? Saan ka nakalako? Naan-ano ka, Bertong? Naganawa kiti agap-apang agasawa. Sakmatan ti sinipat, kan pinungot, kan kinaramutan ka. Anya, nagkunangamin nga aganawa ka. Kunamlan asino ka akalaingan. Inanawak da Jenny kan Marbain. Anya, Permiti pa nagapa da. Kunam mo ta sweet da. kano nakitak ida ijay palingki ang nag-sweet? Nakita mo, naka-holding hands damay. Awan lat bilib ko kadagita. Tay ko nata nga rodain. An-anwam tinasamit a relasyon ang nakapost iti social media. No kanayon kayo umat nga agapa. Aywan awan serbina, lakay. Ay, agasam dagiti karamot ko. Ipapon
ipapulis ka iti kasto nga inaramid mo kanya. Nagadunto pa iti karamot dito rupak. Sika pa iti adaganas na nga gipapulis. Ay, nabangking sanda iti rupak. Gapo iti panang tungpam kanya. Oh, basol mo. Ipapulis ka kung nagtumay. Hindi pa nga ibagbagam da ita. Duwatang agpapulis. Ireklamo ka. Tilapia, gumatang kayon, tilapia. Ay, si kamot gayam taglakla ko, Berto. Saan ani maring? Ay, isak. Taginanamat ni bakit ko? Ay, pasensyakan talimtag mo tan tarupam. Kasano, sakmat ti sinipat-sipat nila kay mo. Kat si kamat, pinungot-pungot kan kinaramutan nak. Ay, kasano kat nakapating nga kamot ngamen. Kaya't ko lang mati aganawa. Sakmat tan tinairaman, sak tinasaktan, sak tinadangran. Ay, pasensyakan Berto. Ay, imbag ka pa tanakaan-anos ka nga asawa ni Maring. Kat siyempre ay ayatan mi titunggal may sa akin ni bakit ko. Oray saan mi nga ipopost iti social media, agin inayat kami. Saan ako nag-post? Tapay mat, Kasano namin? ano tinapasamak man? Ay, si Moro ni Jebalasang naglakla ko iti tilapian nila kay ko. Ay, isumat lagaya, masaanin ngaglakla ko day, kaabay mi dito eh. Ay, inagaw na nila kay ko. Ay. Inagaw na. Maring bakit, adakaw. Nakalako ka? Oh, naikamot na ya. Day tamat ti umuna adamagam. Kat, anya ngay nga ro. Nagado ti babayadan. Uy, nakalakwak. Kat saan ako na nagisursor. At dain sangpat mo asidaan. Katun, sakpay ti ko na. Fried chicken ko naman. Kan dapay pasurot na. Anya ngay data. Oh, sabong. Damagam tayo lang, mate. Manungay data. Nangina ti presyo da ito eh. Bunch of flowers ko naman. Parakin ka. Dungdungwag adarling ko. Ano na ami? Sayang di pinanggatang mo. Di mo pa'y lainted kanyak di kwarta. Ta isupay nga igatang ko iti kasapulan diti kusina. Kita manday ta nga ugalim. Nakarikreklamo ka. Nga uray ka la agunget no saan ka asagutan. Itatasagutan ka, agunget ka manen. Saan ka mauawatan, bakit? Anya ngay dito asabsabong, makan ko nga raw. Sa pa'y nagngina. Basta, dungdungon ka bakit? Aging gatong paltanan. Saan mo aliplipatan day ta? Uray sa anak aswit, I love you latta. Nagado ka nga mo. I love you bakit? I love you lakay. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ananwam tinasamit a relasyon a nakapost iti social media. No kanayon kayo met nga agapa. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon ni Teresa Kalay. Musika, Ken Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibyan! Kit ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ti kinaporma. No ti ugali ket saan ama nagpasensya. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Udaw! Adaan dyan orayam. Ha? Ayan na. Day jay nay, kabababanay di tricycle. Ada kadwa na. Ay na.
Pumimpintas matilabs ko itinal daw tata. Ay bagay na ti kulay ti buok na. Saka naka-uniform iti white. Ay na. Ad-adan anaing labak ni Angela, tata. Ay asit gamon Undaway mo day taoy. Ay, kasla. Agkabakabang tanto'y puso, tata. Ingkaki din. Man-mano day to'y agundaway. Adaya mo driver at takrot nga agarab. Nagpudod dito paradaan yaw ang hila. Ayan na ayan di pagluganan ta ajay. Wen nga raw, awan pa'y mo tinakapila a jeep. Kat nagadun di jeep ang nakahilera. Ingka da mga ganun Ay, Hello, mapakla. Amamom day ta lalaki. dayta jay istorya aken ka nagkulit at text kanya. Ay, di agar aron kan ka driver. Ma'am, kumusta ka? Ma'am. Mauawat mo kadimot laang dagiti text ko kan ka. Inted ko tinumber ko kan ka. Takunam ano ka sa pulak ti pagluganan. Ag text laang ta ireserbaan nak iti pagtugawa. Ngam kumkumpurmi matinting kay text. Ay, saan mat akom kumporme, ma'am? Iparparik naklaang mati ayat ko kan ka. Tatalaga anain labak kan ka. Ayagtal na ka. Uy, ang hila. Saan ka mo takasta? Saan ka mat ngamin nga agrep-reply? No ano ti isumbat mo, ma'am? Ti saan ko apa nag-reply ket iso ti sumbat. Iso asar dengan nakon at eteksan. Grabe ka mo ang hila. Kasi mo di driver api na ba inam? Uray lalim mabaga api manaw. Kasano ka nagdagulit? Pasaray agmis kulpay. In fairness, cute day di driver. Anda kalid na, kanatayan. Adan boyfriend ko niya. Kat, anya tinagan na di driver? Interesado ka? Irito kan ano kaya mo? Uy, siga mo. Agdamdam magaklaang mo. Malag saga nakakidin ta bumabatan kita waiting shed. Agpara akong. Ay, nabastadak samot tan tata. Di kagsaw iti kasta dudong. May saak matlang ngamin a driver. Sa anak ang maibagay iti nurse akas kami Angela. Siyak ngay, maestra mo di asawa. Ano samlaang arman? Ay, tata. Kasanum anaaram di na asawam a maestra. Ay, pinuskulak ati rupa. Kano nagaduk ka ribal ko iday aporo profesional. Ang siyak tinakaigasan. Ay, nuapay mat ngamin ang nagayatak ka ni Angela. Agsiyak taki din. Nay, napangikat iti banog. Maagasan mo to'y pusok ang masaksaktan. Impasyar mo gayam ni best friend mo a Beth ije balayaw. Nakitam gayam di impus ka. Kayat ko ti gumurakan ka. Tapay manan, anya ti basol ko. Inam atawan ti relasyon ta. Yam dinak pa'y inawis ije balayaw. Day talaang ti gumurguraam. Di kag katawa. Saan anak katawa ti inaramid mo? No kayat mo, di ipasyar ka mo igibalay may. Rumbang lang. Kaano ayat ti bakantem. Kita agtopay. Tado ti customer mi, Jay Jim. Oh, makitam day ta. Saan mo ang mapanawan jay Jim a pagtrap-trabahuam? Gym instructor nga rod na ito'y boyfriend mo. Iso nga rod alab ka. Ta perfect day ta figure mo. Tata, apay nga taasan kumatan ang makikita ni Angela. Ay busy siguro Ay, amangan mo't nulik-liklikan na kaon. Tatalaga as anak akayat. Ay na, di kag panunot iti negatibaw. Ay urayip Ay, nay, saan ayaan ni nanang ni Angela dahi tanay? Isumot ti kahira. Ay, wan, isaw, tata. Ay, asit gaktab damagak man ni Angela. Ay, di mo ibagbaga asyak ti agpadpadamag Ay, nag-order ka kay din iti kanenta.
Sige, tata. Musta, ma'am? Ay, tisukik mo't gaya, driver. Ay, agyaman na takanayon kayo amang mga dito'y restaurant ko. Ado kati inayabak apadak a driver, ma'am. Asino nga'y di kadwam apogi? Uge. Ay, ni Dudong dayjay, ma'am. Pasahiros ko nga min jay balasang mao ani Anghela. Ngam diya mo makitkitaan. Kumusta kay ti anak yaw? Ay, adan apartment na iti asidag ti ospital apag trabahuan na. Masaduten nga commute. Ay, kas jay gaya, ma'am. Wen, ang imbagakan ko na nga agawid ko maalinawas. Tamailiw kami matkan ko na. Ay, wala, ma'am. Ay, adamot nga minon boyfriend na. Ay, adan, ma'am. Wen, ang jakpay mo't nakita. Ang gym instructor ka, no? Ay, maskulado nga rod Wen, dayta ti ipampanakkel ni Anghela. Nay, naka-order ka magaya man iti kanenta. Ay, katuna, takunam amabisin ka. Ay, tata. Anya nga iti ko na dyan ina ni Anghela. Abang kanumot iti apartment. Kastagayam. Ay, day tala ang timbagana. Anya kumapay ti sa baling ay. Apay, pampanunutom nga da sa balin a boyfriend ni Anghela. Awampay. Oh, hus? Ninanang na mismo tinakaibaga. So, sigilaan. Agaram ka. Ay, nagpugi ka. Ituloy mo ti agaram. Ala, mangantang rin tata. Ay na, pinapigsam manin ti pakinakam ko. Han, matuloy ang ti plano tangag pasyari di balayo. Talaga? Kano? Inton Martes. Apag iso, day off mo. Sige. Pagsaganaag ni Mami iti kayat mo ang merienda. Uwa na. Saan pa'y lang amang lukat ni Mami iti restaurant? Kasi kasuan na ka. Future son-in-law ko naman. Nay, tata. Apa ang nakadumog kamot dito lamisaan? Madingarod ti riknak, maulawak. Ay, ang mga nujay high blood mo mananday ta. Wala raw na. Napinanaw na diyak nagtumar iti agas ko. Apay ngay ngamin, asan ka nagtumar? Ay, kurang ti kwartak. Anya ka DJ agas mo, tata. Tainak gumatang. Ay, awamat nga ro kwartak. At kwartak dito. Ay, kuha ka babain. Kaskalaan another. Imbilang ka natatan ko. Wala. Urayin nak dito. Tainak gumatang iti agas yo. What? Dito iti paradaan nyo? Unhan, apay? Anya day nga angot? Jay kanal dita igi. Kasta talaga dito eh. Nagasukpay. Anyangay nga ron. Awan ka diti aircon room amabalin a paginanaan. Kabayatan ti panagurura iti jeep. Ay nakita umat at aglaw-law. Awan mo't tinaka-aircon dito eh. Babawi ko na ya. Maala, agtugaw ka dito eh. Tamapan ko damagan no asino tinakapila a jeep. Sa dino ti pagtugawak. Tita Dita, nakarugrugit ti simento. Ay naawan mo't sa bali a pagtugawam dito eh. Ay marugitan da ito'y jeans ko. Sapay nagngina da ito'y. Branded. Oh, anya nga tata. Mayatan tirik na. May atahin dudong. Ay, agya manak iti ginatang mong agas. Kaya nalamiis at anom. Inggatangan kan iti agas at umaram iti lasod ti makabulan. Ay, nagsaya at kalaki din aya. Nagswerte ng hilakeng ka. Anya? Ay, hello, Anghela. At da ka gaya man. Asino tinakapila a jeep? Ay, ni tata. Dudong. Anya? Ay, iso tinakapila. Jajip na ti pagluganan yaw. Ay, apay asyak ngay. Kano si ka. Sikan, tata.
Adun ti pasaheros nga agururay. Itulod mo idan, tapno adda mapasadam. Ay agyaman nakdudong. Ay nagsaya at ti ugali mon baraw. Ay awat yun, nagiti pasahi yaw tayo-tayon. Ay, permit tiling at kon. Awanin ti bangbanglok. Sapay naghina day jay. Onya, nagbayad kan? Wan, ngam saan na pa'y mat nga intadya barya? Anya? Mano ti barya maya? Bay amon, piso lang. Oy, si Kalakay. Damag ka damag iti pamasahe. Ngam di mo pa intad ti baryami. Ay papit lang sa tawang may pagyak. Nitag ko sila pa nakit din. Naglastog ka na lakay. Di nakamam mo. Ay susan. Kayat mo tigulo. Ay susan ka ang kasta. Kalma ka. Bumaba ka man iti jeep mo. Tagdinanog ta. Ay san, sa anak alumaban. May saklang ka driver. Lumaban ka. Sige, bumaba kayo. Tigitin. Tata! Nih, anyat mapaspasamak dito. Bumababa matanda kiti pasaheros mo. Taas sino ka ngagdamdamag ha? Kayat mo ti maaperkat. May amon dudong. Maskula daw. Nay. Agbuya kayo. Tapaturugak man daytoy. Aglisi ka dutong. Tamangan no may purok ka. Tikunam siguro, kabutang kanya. Ay, sige. Labanam dayta ko nam lang asinaw dudong. Stan! Saan mo at tagibasitan ti padak a driver ah? Ay, di ka nagpakpakita dito. Sika maskula daw. Angela, Han, tulungan nakmata na. Kakapsuta kon. Tumakder ka may sam. Naalaala ang barok. Amaum, tandaan daytoy Awan serbete kinapurma. No ti ugalay, ket saan ama nagpasensya. Ay, grabe. Nabuyak jay video ang nag-viral. Ay, permiti katawak ka ni boyfriend mo. Kunak ano na pigsa, tanagmaskulado. Namindwala ang adinanog ni Dodong, natumbahan. Anya a boyfriend ko. Ni Rixor, saan ka di a boyfriend mo? Ay, pasensya kan awon, ta kinatawa. Makapakatawa mo't ngamin jay video. Hay, imbreak kunday dya arexor. Anya? Apay mo't, di ka asi mo't. Naglastog mga min. Piso lang ang abarya. Di na pinasensyaan jay lakay a driver. Kasano, no da kami ti agkatuluyan. Bastit la pa nagkamalit, danugan na ko na dagaws. Sa bagay, tay kunada nga ro doon. Awan serbi ti kinapurma. No ti ugali, kat saan mo't ama nagpasensya. Gatuan, imbaglakit din ang tadyak pa'y nayamam mo kin ni mami. Oh, ada si Mardeng Ajip di talikod tayo. Ni, guri ka. Kasla mabigbig ko day bumaba a driver. Ay, jay cute mo't a driver. Ni Dodong ijay video ang nag-viral. Iyam-amukan ka ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Nag-beat man? Ay na best, kastala ti diyagan. Na Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, akunana. Awan serbi, ti kinapurma. No ti ugali, ket saan ama nagpasensya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kastalatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka mangpirdi, tapno di kanto maibabain iti udi. Tampok dito'y programa tayo.
Kastala ti biyag! Rosel, umay ka man ditoy. Apay ayaw nanan. Manan, ita ka lang ayaban. Ay, cellphone kala cellphone dita. Umayan. Apay anagado ti tao dita balay daninang mo asyon. Kat, jak mo ah. Agbar-barbecue da pay. Maangot mo day, chay. Ay na, agat barbecue. Anda siguro bisita da ah. Ay, inayabanda ka. Apay ko mga ayabanda. Kat ninang mo mat ni kumarik asyon. Kat, gaputan ninang ko ayabanda ko. Di daman la nagay ayab mat. Anyat klase ako mari dayta. Ha, madinsa ah. Ay, kita man, anya pa'y tilut-luto da. Mabainak man laang amang kita nanang. Ingkala ang tanawan. Mabainak nga ron. Anya ko mat pagbainam. Dakas aya, nutuman aw kalaang may. Lakay! Uy, lakay! Apay aya? Ay, naglaing kan, tanaka nga to pa'y dagita nakapitpitak asakam di talamisaan. Ibaba man! Ano? Ini. Nagmayati pa na ginanak dito eh. Disturbo nak. Apay nagsapa ka nagawid. Alas 4 pa lang ah. Ay apaw, nalpasan ti panagarado. Nabanugak nga ron. Iso nagawid akta ginanaak. Di mo pa'y mat binugwan dagita sakam. Ay na, mapasma nga rod. Rumwar ka man kit day. Lumabas ka iti balay da kumarisyon. Apay manan. Mapanmula ang kitaan ah. No anya pa'y dagiti daddo maasagana da. Ah, Ado ti bisita da kat. Ada siguro silibraran da. ay, mabainak man la lumabas-labas. Kat kunam nga ado ti bisita da. Marurudak nga rod. Na, Apay nga'y asaan da tayo nga inimbitaran. apay amarurod ka, no di da ka inimbitaan. Win ah. Malagip mo, idi nag-birthday ah. Malagip mo? Kauwain. Malipatak aya, nagsagana ka iti linugaw. Nga awang karnina. Pati sopas mo nalablab ay. Oh, Adamot salad asaganak ah. kurang matigatas na. Uray ah. Ta inimbitarak metlat ta ni Marisyon. Imay to pa'y amin nga anak na. Ay, malagip mo nga uray jay kakasinsin nila kay nakit imay da. Ay, nagkurang to pa'y jahandak. Agluton tamang rabi ita yun. Iso nga rod amapan ka agin lalabas. Bareng makita da ka. Kat ikanda ka iti sidaan tayo. Ay apaw, tila ipapaaramid mo. Di ka lang mabain si kapasita. Ala, nanang. Anya kaya aramidan ni tatang ichibatok ti balay daninang ko. Imbaon ko nga rod amapan agin lalabas. Kasla mabain mat ni tatang amang ituloy iti panagnana. Pada kayo lang agama. Managbabain kayo launay. Aglisi ka man dita batog titawa. Tasinyasak man. Ni nanang tagiturun pa'y. Sinyasak ko. Sigin magna ka. Sigin. Ay no. Nagtakruten aya. Unay matganday ta sinyas mo, nanang. Sinyas mo ti dumanog dayta. Ay, saan ka ang makibibiyang dito, Rosel? Sigin ko nakit. Magna ka na, lumabas ka! May abain ko. Anya ngay, nakitam ti sagana da? Napuno dya tidog alamisan da jerwar. Kita manday ta nga ugali da. Ay, nagalas. Di da mo ti kaaroba da, no ada paskenda. Ay na, ada pa lechon baboy. Ay, na, jay pa'y mat paborito. Ada pansit. Ay, ada nga ta igado. Siguradong ada ah. Di na ka man la inikan mat, uray may sa aplapito laeng. Ay, nagimot day dya ako, Marek. Ay,
Sikan tumot ngamin. Di naman kita na itikasta. Saan da ka siguro anakita? Iso asaan da ka nga inikan. Anya? Agsubli ka. Lumabas ka manen. Tumalyaw ka iti pagtugtugawan da. Tapno madlaw da ka. Ket no saan da ka lata madlaw. Agin, kamutin Ay, di nakman ibabain. Na, Diyak kahit nga aramidon da ita. Ay, aglablabos kan si kapasig. Nagadunti mo ka. Nagadunti nagkagatanda kanyak. gunggunam. Talaga nga outside di kulam. Buwak ita arabi eh. Ay na. Makalawas nga outside da kulambo ka. Ha, apay ngamin. Anya launay ayat tidakkel ang nakabasulak. Ibabaon ka ang di mo matkayat. Kababayin mo ti pangibabaw ng kanyak. Agasem tag subli-subli ak metten alumabas iji balay da kumarim asyon. Ay! Di nakman apaprusan. Ah. Tagat sardinas day ta imam. Ay ko sinabun ko. Saan ko maasardinas tisinda tayo no nagsubli ka. Kat nagpakita ka. Tapno inikanda ka itilitson. Ah, Uray ko manujay laang kudel matitadakan ka. Ingna ko nag-eskwela, nanang. Agawid akin aldaw. Anya ka di pisidaan tayo inton aldaw? Ay kat anusan tayo ati sardinas. Sardinas manan? Sardinas iti rabi. Sardinas ti pamigat. Sardinas manan ti pangaldaw. Anusan tayo taday tamot labain ti amuyo ngamin kanitatang mo. Ala ni nanang. Aging ga ka di ita? Nasakit pa ila ang tinakam mo kada kami kanitatang. Ay, addan tumot paskan tayo Ay, jak tumot imbitaran ida. Pulos, kang runaan day jay aninang mo asyon. Namintalukan nga may gimatang iti sardinas dito'y kantinak pasing. Apay ngamin tabilbilangan nyo, tata. Awan, matkitday. Bagay na dayta nga isagpaumaw iti natayng. Nagado ti marunggay amulan ni kumarim siyaw dita sangwanan ti balayda. Isaon ti panakaalad na dita balayda. Win ngam. Anyamot aklase ako mari day jay. Nay, nagkontra kayo kaday? Ay, nagalasan ti ugali na, tata. Di nan amam mo ti karuba na. Apay anak ko namday ta. Apay, di yu ammo aya nga idikalman kat nagpaskanda. Adda sagana da a barbecue. Kas kada lechon. Ang di daman la nagayab. Nay, apay ngay asaan dakman lang nga binagaan. Oh, makitam day tatata. Ay, nagbalinan nga imot ni Sean. Sino nga ta akaaruba tayo ti inimbitaran na? Awan nga ro, tata. Aya, Isudalaeng tinangnangan. Binukbukudan da. Di dapay mo't nangiraman. Di dapay nagparaman. Jak pinansin apulos. asino ti di mo pinansin? Dayja asyon Ay ayaban nak. Ngam jak pulos tinalyaw. Ni apay ngay. Apay kasta ti agko kumari aya. Ay, linaksid kon ako marik dayja nga imot. Sika talaga. Di nakalainik kan idi na minsan gimura kan. Ay, namin ado nga inimbitarak ida diti balay. Ay, nagaduda pa'y met nga umay makipanghan. Ket dayta ti pagsakitan tinakemaw. Well, imbag ko no saan da nga impadlaw jay pa nagbar-barbecue da. Makadlaw to ko ni kumarim asyunay. O di ka pumampansin. Rumbeng lang amadlaw na Takayat ko nga ipariknakan kwa na tinakaro asakit tinakam ko. Gapu iti inaramid na. Imot ako mare. Rosel! Umay ka man bit dito, oy.
Nagapo ka iji eskwelaan? Wan, ninang. Kat, kumusta ti panagadal mo? At damat honor ko. Oray kaskasano, ninang. Ay kit nasaya at aday ta. Kat, kumusta ni nanang mo? At damat kanayon di tabalay. Kanayon ngaglinlinis. Aglablaba. Nakitak namin idi na minsan. Ay ayaba, kat di nakmat pinanpansain. Ay, kasta ka din, ninang. Pasensya kayon. Tada ngamin tultulang nan. Anya, adda tultulang na kunam. Wan, ninang. Ah, kunak ano gumurgura kanya. Ay kaasi magngarod ano da magayam tultulang nan. Kat ubing pay mo ni nanang mau. Rosel, nakitak met ang nagsarita kayo kan nininang musyon di ta sangwanan ti balayda. Anya timbagbaganakan ka? Tilar aramiden niyo. Na, sika pay ti kasla makaunget kanyak. Apay, saan mo kano apampansinan ni ninang ko? Idi inayaban na ka. Ah, dayta ti impulong naken ka. Di na mo ti basol na. Anya ko mati basol na kan ka. Saan kit din abasol na, jay di na panangimbitar kada tayo, idi nagpaskanda. Day talaang ti panggurgura amon kan kwa na. Kanayon ko nga imbitaran ida dito balay. Rumbang lang mat ang nga imbitaran da tayo. Kahit, anya nga iti imbagamot kan kwa na. Awan. Adda, imposible nga awan. Kat nagbayag kayo ang nagsarsarita. Imbagag na ada tultuling mo. Anya, ay nagluko kan nga ubing. Apay nga imbagam ti kasta. Imbagam kumatipudno Imbagam kuma agumurgura akan kuana. Nagkapamanan. Di talaang daya. Napan ka man nakiistoryan. Di talaang man. Anya ayatis istoryam ka nagiti gagayim mo dita. Ay, awan. Masapul pa'y aya ang maamuam. Ay, una tama nga nutilays istorya maipapan ka ni Kumarim Asyon. Ay, katpudnumot nga men. Naimutan. Dinan amaw dagiti kagayom na. Ay, sus, kun kay. Ay. Di ka lang mabayin amang istorya iti Kumarim Tandaan am ti pagsasawa ko na. Di ka mang pirde, tapno di kan tumaibabain iti uday. No? Nung ngay maamuan ti Kumarim, apirpir jam, O, di nasayaat. Nagbasit aba nagpir jam ti kinatao na. Ay, apaw. Jak amukin ka pasing. Amang ano si kantumot lang ti maibabain iti daytangar aramidam. Tila ibagbagam mo. Agpanunot ka. Ang mga ano mairubo kay ter aramidam. Nay, nagadumit din tigatanga marikado siyaon. Untata, ado nga min tilutwon may inton umay asaba daw. Tapay. Umay kayon to gayam kini bakit mo Nalipata mo ti birthday tata. Ay, wanan niya. Kada birthday kat imbitaran na kami akarubam. Agsasala tayon taw. Iso amang itugot kay ti partner mo, tata. Agtsatsa kayo man makini baka mo. Kunak ano nalpasan ti selebrasyon ti birthday. Takasla nagbarbecue kayo idi na minsan. Nagpadispidida nga min di manugang ko nag-abroad. Kadagiti magkakabagyan na tinaggastos. Iso nga imayda. Ay, kastagayam. Sana balay, tainton birthday, aldaw tayo mo't nga agkakaaruba. Ado nga adayo ti sagana, ngam di sagana di manugang ko. Ket ni kumari mapasayng, naimbitaram ka dahin. Ay na, malagip na ti birthday day jay. Ang imbitaraklat ta ida asa nga pamilya. Nini nagparta kamit amag nan pasing. Aginayad ka man tanin nagado ti bato iti kalsada. Ay, partakam kiti ti magna. Buyudan nak may dugmamak. Ay, ne, wala ka. Nakabatog tan dito balay da Kumarim Asyon. Hanggang kasta kalat ta. Nay, isun samot di nakatakder iti ridaw da. Ay, wen.
Ay, apa adi mo talyawan? Jak nga rod kayat atalyawan. Naka-strict day tatanggad mo. Oy, tumalyaw ka tani, payapayan na ka. Di pa nang snap mo. Di mo magbagay. Ada atim, madam ta subsob mo. Pare. Ay, Marisyon! Sumarting tapay man. Imasidagan ni Maray. Ay, pare. Imbitaran kayo kumain tong Sabado. Birthday nga main. Aya, Maray? Ay, kunat mo nalpasahin. Inton Sabado pa'y laang, pare. Ay. Apay, nalipatan ayan ni Kumari Pasay. Ay, kwa. Ay na pare, kaasi mo ni Kumari. Nakaro ka din, titulang na. Anya at tulang ay bagbagam mo, Maray. Saan ka tulang, Maray? Ay, saan? Awan! Ay, umay kami to inton Sabado, Maray. Ay na, happy birthday! Kunak no nalipata mo. Mabalin aya ang malipatak mo. Ay, Maray, anyan tungay tisaganam. Ay na, Maray. Kwa, di ka lang mabayin mo damdamagan bakit? Bayam ka dilat ka, pare. Ay, Maray, di paborito masalad. May santo abatsyat isaganak. Ha? Tago maka. Ay, ay na, nagmayatan. Sige, Marisyon, masapa kami to nga umay ka nilakay. Uray ni Rosel, umay maglaan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mangpirdi, tapno di kanto maibabain iti udi. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.